Kardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Dilaw jana long ahir ingtang rakpen, bok keroy agari kachingkoya jok inut adimalong amat apran kedam. Vosing ni phaikrai ke thom arni ada porphai trokra achitim apor malom bukajan police station ke parlu National Highway 39 Dilaujan RCC bridge adolong adung bok kar thangpon agari kachingkoya jok inut apran kedam nang. Sonsi birta kelong dun atengke gulaghat pen Dimapur anat kepang nobom ihum bok kar thang agari mate auto truck registration number NL07A 6270 lapen apran kedam jui amen Rajendra Mahato arong Murgipoti Dimapur Nagalena sorpusi pangthekpon. Bukajan pulis atumpen adimaklong anpali dunpen do anasai sitami chepardeng pondu. Bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News. एक्सीडेंट कितने का एक्सीडेंट है? तो हम लोग भी नहीं था, देखा नहीं है। कब हुआ है? ये रात में हुआ है। रात में हुआ ना? कहाँ का क्या आदमी है? और बिहारी आदमी है। दीमापुर से गया था मेरा बन टमाटर के लिए। वहाँ से आ रहा था। तो हम लोग घर में सोया था, तो सुबह में खबर हुआ कि एक्सीडेंट हो गया है। आदमी क्या अभी है ना? अभी मर गया? आदमी तो डेथ कर गया, सुनने जा रहा है, हम लोग अभी देखा नहीं है। अभी कहाँ ले गया उसको? हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल ले गया। APHLC Youth Wing atum Karbi Anglong non malom soluk sodak atomon ke jap aputhak pherang kamai kangnipon. Bo signify kroi hiniar ni APHLC Youth Wing Central Committee Sersing be lapen arisang ho atumpen pherang kamai kangnipon. Labang so pherang kamai kangnipon ke non malom Karbi Anglong along soluk sodak atomon ke dokok aphita Karbi Anglong along ke do hamphang asong atum do an pusitami ing samrisi do joy pusi Sersing be pen pherang ke athengnu ningjepon. APHLC atum jongsi kopine asap o alam do pulote song do anatum ta pherang ke amai ingni po nang arbok dun po ahiring tang pik ji sitame non nilitum angjer helepen apran damjuita thangnat alam theche baklang dun dedet ke ningduk pik an lo pusi sersing be pen pherang ke amai long pen ningjipon tangte sersing be pen pherang ke amai long kaning jepon alam thele angton pen arjuponik sinen Kenama Prangsi media supporting your atong pang akiro bilo nilitong nang tong chokateng kan bili nilitong no iwang pen nilitong ninga rolam nang tum hoi pen tum rada pan kithan ke bachini mate kichini lam thi tapos na motorcycle on pot nang tum akiro bilo nilitong pini soni somthom isu alam puthak si nilitong kanijei pan ni halo nilitong hekdam longo Kedam tang mate last MP election no 2024 mangadi halasu parliamentary election hut elitum aphan da Karbi Anglong apen MC la pharman aphan 3 autonomous district SP parliamentary constituency pun ini tuakan nang panong pibom lai laman 2024 badet kan kedam tang an ke la posisi ini tuakan nang panong pibom sida ningduk mimi alam man ke halo non nilidum hekdam non 2024 parliamentary election of banke 3 autonomous district ST parliamentary constituency ko adium banke no ke Dipu ST 6 parliamentary constituency ko bangsi nilto khan anju na mane alam the bangke nang bi bichar that labang suang bong penilitun kanedang kang tu materat ng pachini kang tu Karbi Anglong autonomous council kitja kithek kitinga tu ko pia potsi a mix log jokason nang chimandet na ko bangsi nilto na Karbi tu Ili tumaphan autonomous district ko halaban sa ahodong pabedyak man tuwa tang the autonomous avelo polonte itung ajak kong abangke itum autonomy bangke bang pon deto bang itum ajak kong bang nang pon nang tipon job hit pon dera pisita ko pia posi Karbi Anglong tim Karbi Anglong atu ki jacket he geding atu in samdun rimat halabang kit hedung apa sama bang
Athema pini itu autonomous labangso ajak kom kidu pena joksi pini arni ilitum Karbi Anglong ilitum asap ichithe ke bang me sidang non bangke labangso autonomy bangke nampa vetyat ilitum thek dang non lasela ki ningduk me melam masti ilitum lake tidon mun dekhe apraso autonomous halabangso ahobdul bangke halabangso alam the bangke itu vernanji bote Karbi Anglong autonomous council ku ki irji ki hangji ka chikrongji itum ali avelo sida non dhu labangso parliamentary election hut bangke dipu ST6 parliamentary constituency kusi itum kan hangrong ban nasos dang tuan dang pu job lagi ka phire ne kalilang tang ku pia pot pini to clip kithi ke dinga tare kumar lo chok cheke kumar lo la puson asai lang no ki claim over sai itu madde da phan ne ba claim long pop kumar lo chok cheke la phe dunga question itu phan abang putin ta la ka chini vek nang jala man ki ja tum ta la chok cheke la pen rat tum ta ki chok cheke pini BJP ya सरकार laki itu inglong ke pan meme itu madet long ria pan meme inglong ke pan meme latum sik sidu aja kong kipi phuglo kang se tum claim ji itu autonomous itu autonomy na kithi kam lok se tum kam ki claim ko itu Karbi Anglong ara pan than pi khang jang sita hala pinang an akar bia tum ke party pu chi mathas party pu ane chapatesi hala BJP long ke do in law ke tu akar bia tu ta adai do bini la bangso alam the long ni ki jongrang mang tung ke especially BJP ban aning ke dok nge sapu kan gut ki pi akar bia tu ka la autonomous ahob do ka widet ke la ke nal tuma join ni lo nal tum bela job lo kidang tang MSC hutan tum than pi khangjang lo hala sultan ni tum phana par emtet lo party ke jepat ke join ni ke ku bange a phi ko lo pini non theklong dak lo nonge autonomous lo alam theki itum kham nang sum pipidal BJP long ki do kar bia tum alang le tum han ki pehaya join ne si pini la poson ki phona lo ili tum lagi phere me lagi ning duk me alam chatak lagi phere me itum akhe khan bini la autonomous ahobdra pavidal lo tang de hemprek long ji hemprek nang PG itum BJP ning chethelang ma non adihu parliamentary election MP election hota वो आंसी रापन के थान थे ना लाइन स्टक के ओंग दो आकार दिए तो अनिंग चलार सी AP से सुन बांगलो लगला अलांग थान चोरो पार्ट पिलो लगे खे फन मथासी बांगलो सिता बिनांग आन आकार दिए तुम पिनी अंदा पार्टी BJP वो चपटे जो ने नेशनल पार्टी वो लासो के मथा जो ने अलांग तुम इली तुमन ऑटोनॉमी जको नंग थी जॉब सिता अलांग तुमन सी क्रोय दुम मोम लांग सपोर्ट दुम लांग गुड पिना Lasi nang itum selaka dai, mitang apa cuma thap mitha. Lalu ni tum kipulang dum. Lasi pini itu madet itu macam kom kang bohut ini tum BJP lang tu bom nang ma. Lason kicok cia parti lang tum arjab tum bom nang ma. No nang tum awe jenten pen reng tahi mene sta itum asuma. Karbi Students Association Hamren Head Branch Pen HS Lapen HSLC asar langki unduna tumaphan Karcho Lapen Career Guidance Anparta Anti-Drugs Awareness Ajay Mek Kedengpon Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Rengbong Home Auditorium Hall along Kedamtang wo signify crazy ni KSM ate Karbi Lo Charlie asong Hamren Arupi Pen Patur Piponsi Hamren Angkang Pregjam School along Pen HS Lapen HSLC ang dengki unduna tumaphan Karchopon
Labang swalong Karbilo Charlie asong akimang ateng pen. Owe kimi aphan kaiketa kimi senver nang jipura ongdung students atum aphan panong pisi career guidance anparta anti-drugs saputhak cherok toka jai mek deng ponsi chethan chimun pedupondu. Akimang bang lalo number isi bangke la pining aningkan dak hamrana center pen ki undun metric la pen higher secondary ki pass den mansikar chopono la pelang tumhan ki ongdung student tumke metric pass that higher secondary pass that mai copy line si charli nei ma hala so bai si blind setame pinni bangke la danil tum mesen resource person pen alang tum nanchira dun selang tumhan lapu porhelo pote la pusan align pen pusan fisherman pola pulo career guidance abang ke mesen pen tum pipon long la alang list tum stame nakache tong dun tuman bangke alang tum marju pen alang tum pang stame mesen pen charli pupusin the pono pen number hini abang la pulo jesemet hamrena long bangke HIV ke so pu ni tum lekan yelam ni ke medical report alam la sila bang so ke so pen chipe yogi pulote jesemet ni tum hamran bangke drugs juar tum mensi la so HIV treatment ke en pensi ke long report ke long basi jitu non use why tum han bangke kapasero gi phan bangke un e ahok lo stame akimia customer mate o kimi tum puthol bang so ara ki long bang kap chi hung dun de mate kapi dun de ji phan bang si tum ka bor ipono ate Udam nang non hamran long bangke la sona stage idolo sirin ke chipi mate injection pen siga chipi injection chipi po isi injection pen bahani thom use po la so pensi la so HIV bangke ing dang bom lo si owe kimi tum phan ke khang dunje phan sin tum bangke bori pon Mayalong alohi sarpo aman pen MSc head sing rong phar chetong don la pen halapu resource person kacho phapon advocate chinthong hanse Dr. Havarteron lapen Johnson Togbi ICTC counseling SDCH hamren lapen son thak thak KSA hamren regional committee klembang phubang phi atong lapen central committee along kongchun bang George Timung alang litum tami chetong dun si Mayalong RD chipipon hamren pen Wilson Ronghang Karbi Anglong news Chini lo hamren area particularly West Karbi Anglong long pen hamren area lo recently ingsi tamne HIV AIDS akiso pencheng lo kapre akiso nang dang pi ka joini alang litung lason awareness ki pipon tek la bang aprangsi arang litana kero pipor piglo la pen pinpur dame penanan kan pen pining penang an SSLC la pen HS ke pas tum tamne hamren regional hamren along ri along penan kaching tu do na pas theklong lo la pen ning samping lo lapen dak Karbeng West Karbi Anglong long hamren tamne nili awareness campaign dun peglo taw hit tame dak hamren students tu alang litum pini nalu sini ada pen kani discipline do alang litum labangai siang theklo jimula barhe dupato tesin poso na taksi labangai siang theklo alang litum discipline do lapen alang litum future of bright future money pinili tetamlo lapen pini puthot hamren head bronze pen Timothy Rongpi lapen sona terang alang litum leadership pen Karbi Anglong Mass Council Honorable CM Dr. Tuliram Rohapan ingsi memorandum ka submit pondo halaso memorandum long point hini alam ki jong pondo ilitum pudam me halaso pen memorandum long ka mention pon la bangai point isi bangke dak ilitum mini secretariat alam dak itum secretariat alam do tawit ame Karbi Anglong Mass Council pen kai point vek officers tum mit anma asai ceklem ni labang ceklem kleder joni Karbi Anglong hamren rat West Karbi Anglong rat tum ani kang samse cepak lang pen hamren regional mane la hamren head branch tum memorandum submit lo through local MSc akai head sing rong far la pen date 2007 me ani kan inaugurated by Sarbananda Sunwal Chief Minister do Bamud hala so the date pini anta last dak ek theklong lerek baki chun tirek bangela bangai tamang hudam me son sini lidum tak theklong lo hamren along ri along lasi arang li tum tamne hala so memorandum lo nili tum clearly mention hamren advance clearly mention lo lapen hamren local MSc na chak ke point hinita Karbi Anglong Mass Council CM penching teaching why pen na pachun pi siragi fancy nang pachun pi sirak po sil angli non hedrong na chak lo ning thelo alang li nang pachun pi po sil na pachun chep lo tang te ke asli tum lo kapre ga saya ang denga dolang lagle if necessary memorandum tame if necessary sami dam tu po lagle dharna tame ni li tum bang dek pon tuna ko